Halo sahabat Kicau Mania, kembali lagi bersama channel Zona Burung Liar. Pada kesempatan video ini, saya bersama teman saya akan coba memikat burung sogon. Kata teman saya, di rumahnya atau di belakang rumahnya masih banyak burung sogon berkeliaran. Nanti aku akan coba pikat dengan menggunakan pulut dan juga MP3 yang sudah saya siapkan. Tapi sebelum lanjut ke dalam videonya, untuk teman-teman Zona Burung Liar, bisa tekan tombol like dulu untuk mendukung channel ini. Dan juga jangan lupa tekan tombol subscribe, supaya kami lebih semangat lagi untuk membuat video-video di alam liar, khususnya untuk pikat burung. Kita sudah siapkan pulut dan kita tancapkan di pohon pepaya. Sambil kita menunggu burungnya datang, kita putar dulu MP3-nya. Kali ini poin di sekitaran ini ada burung perenjak. Mari kita pikat dulu, siapa tahu kita dapat.
Mana lagi? Tak rekam sampean. Poin kolibri kelapa guys, sama perenjak. Trotol tulen guys, jantan ya. Satunya perenjak ini. Masuk batang sih. Oke, batang sih. Iya.
cocok berarti. Sampean seneng ya sih kalau mau ngikat orang kayak itu. Kalau mulai ini seneng petualangan. Soalnya banyak jargonnya kan. Kayak kuku